Ova se nešto ne da... Pa rekao. Ovoga ti oporni. Pa ja imao kjera, ja nje u glavu jedno da vidim. Šta vi jojali lula goja? Ako mi neš dat. Jebaj se. Sam ne znam jebo majku. Teo me pričao kako kjer izdrka. Mati, jebo ti mati, je rekao pa šta mene tu. I kako muha kurac ima, jebo majka on zavjerivo muhe. Gdje A ne pojdo? znaš koji koga gona. Gdje pojdo? Ja bi. Ja ću ipak ele ušao mi. Zanimljivo. Ja ću bezobrazni sad vrati pred mene. A bio je zaskočio, ali ne da bi. Upa se. Ja. To vam meni sjeno šta ne da. Jel? A mislim da je ovo... Moraš napravi sve. Da je ovo... Šar planinac tornjak bi moglo biti, cijele prve. Meni nešto se To je boje ukrštavanje kerova, imaju, na primjer, kad sam ješao i šarplaninac tornjak, Dobre stene skere. imaju osobine i od tornjaka i šarplanin. A vidi ovaj boju ima isto šar planinca, Ne. većinom su. Eno, u mene više liči na šarplanin. Mješavina. Sad ne znam ovdje čime, koju, šta si je boru, a ne znam. A nisi podliči kako. Kako se smije. Skano. Samo kad nisu nešto ga nostani, tam ne vole se. To sam primijetio. Čuo sam ovdje. Jeboj. Puti ovdje, ba. Čućete, primijetit će da im gledamo. Ovo nešto mi je ovo pokasno. Porano u stvari. Niš prečera. A jedniš. Neće ona zatrudit još. Koliko je ura.